Słuchajcie, dzisiaj witam Was, to znaczy jeszcze nie witam z tego miejsca, ale do niego zmierzam. Do Sławikowa zmierzam i mam jeszcze jakieś 8,5 km, ale impreza dzisiaj, która się tam odbywa, jest dosyć duża, bo jest to 4. już zlot pojazdów zabytkowych. Ja w zeszłym roku się nie mogłam pojawić na tym zlocie, no bo to był ten mój czas poszpitalny, więc mega się cieszę, że trafię tam dzisiaj. No i zawsze, jak wiecie, jak zaczynam kręcić intro ze Sławikowa, to jest mega głośno, bo jest dużo ludzi, bo jest ogromne zainteresowanie tak imprezami, jak i oczywiście samym pałacem, więc zatrzymałam się na chwilę tutaj, żeby właśnie nagrać intro. Chciałam Wam to też pokazać, piękno naszej krainy Górnej Odry. Z pewnością ci ludzie, którzy teraz jadą drogą, to mają ze mnie trochę bekę. Ale naprawdę tu jest tak malowniczo, ta kraina po prostu urzeka swoim pięknem. Jest to świetne miejsce do spędzenia weekendu. I w ogóle przypomniała mi się taka jedna anegdota, bo dzisiaj postanowiłam, że założę sobie tematyczne buty. O, i to są, moi drodzy, te właśnie buty, no bo tak mi się skojarzyło, rockabilly, wiecie, stare auta, lata 50. i tak dalej. I kiedyś poszłam w tych szczewikach na Bytom, siednąć się do szynku. No i podszedł do mnie taki jeden hop i powiedział mi, że te buty są głupie. Trwał właśnie przejazd pod pałac tych zabytkowych samochodów, to właśnie to, co widzieliście. Idealnie zdążyłam na paradę, więc kto kręci zajebiste vlogi, kto kręci? Dziewiątego lipca odbył się 4. już zlot pojazdów zabytkowych w Sławikowie. Z bólem serca musiałam zrezygnować z kibicowania uczestnikom 3. edycji z uwagi na stan zdrowia. Z tym większą radością pojechałam zatem do Sławikowa, by cieszyć oko przepięknymi pojazdami. Słońce zdecydowało tamtego dnia świecić z całych sił.
Niestrudzeni uczestnicy startowali w 4 kategoriach. Najładniejszy moplik, wypasiony motor, najlepszy pojazd i wypasiona bryka. No, upał to przekracza wszelkie oczekiwania, ale to nie szkodzi. Zainteresowanie imprezą jest nadal ogromne. Nie wiem, ile ja wytrwam, ale postaram się do rozdania nagród na pewno. Po wnikliwych obserwacjach jury i solennych obradach podjęto decyzję, kto w tym roku stanie się laureatem, a kto otrzyma wyróżnienie. Frekwencja dopisała i zmagania naszych bohaterów oglądało całe mnóstwo przybyłych widzów. Sponsorami wydarzenia były raciborskie firmy Jaskowski.net, Dźwig Service, Gumi Center, Henkel, Centrum BHP Proxima, Kapka Wina i Foxy Detailing. Co jednak najważniejsze, podczas wydarzenia trwała zbiórka pieniędzy na leczenie 11-letniego Szymona ze Sławikowa. Chłopiec od kilkunastu miesięcy zmaga się z ciężką chorobą, zespołem Griszczellego typu 2. W sekcji komentarzy umieszczam link do zbiórki, za pomocą której i Ty możesz pomóc Szymonowi. Trzymamy kciuki z całych sił i wierzymy, że wszystko się ułoży. No, powiem Wam, naprawdę pogoda to nam się udała i to z takim przytupem, bo jak już rozdano nagrody, a termometr wskazywał, przynajmniej ten mój w telefonie, 32 stopnie, no to niestety, ale musiałam już uciekać, ale zlot trwa nadal, bo w Sławikowie jest zawsze bardzo dużo atrakcji. Temperatura naprawdę bardzo, bardzo lipcowa, aż mi się w sumie przypomniał taki klasyk Disneya. I nawet motyw jest ze starym autem, tylko że wtedy, kiedy robiono tą kreskówkę, no to te auta były współczesne. Także słuchajcie, warto do Sławikowa zawitać, warto śledzić media społecznościowe Fundacji Gniazdo i kolejna impreza już w sierpniu. Także pamiętajcie, Fundacja Gniazdo na Facebooku, śledźcie i przybywajcie tłumnie na kolejne wydarzenia.